fu Gado, mi gi yu. Vader, mi gi yu prijs, Gado, fu a samenkomst, Koning Yesus, Gado. Fosi presi, Gado, wi e kari a brudu fu yu. Terwijl wi e kari a brudu, Yahweh, wi e belijd, Gado, ini den yuru disi, Gado, together, Gado, gi a heri gemeente, Koning Yeshua, Gado, san sidon makandra, Gado, èn fu taki nanga yu, Koning Yesus, yere fu a wortu fu yu. Vader, wi e belijd tapu a fosi presi, Gado, na ini a nen fu Yesus. Fu Gado, san mi aksi na yu, Koning Yesus, Gado, meki a wortu fu yu taki nanga wi ati tide. Papa, no mus taki nanga wi prakseri of wi skin, ma meki a taki nanga wi ati. Wi e vertrouw, Gado, terwijl a taki nanga wi ati, dati wani taki a doro pe a mu doro. Vader, daarom mi e kari na yu, Yeye fu Gado, tegen ibi, Gado, wan opo tegen stoornis, Gado, na a netwerk. Vader, leki fa yu ben taki san wi tai na grontapu ya, a tai na ini hemel. Wi e tai ibi force, Gado, fu stoornis, wi e tai ibi force di ben wani tyari blokkage na a lijn, Yahweh, na ini a nen fu Yeshua, zodat yu nen sa kisi glori tide, wan aparti fasi, Gado, doro a wortu fu yu èn doro ibri ati pe a wortu o sai, Gado, èn den ati san de vruchtbaar, mi o bribi, Gado, taki den o gi fruktu doro a wortu, Gado, na ini a nen fu Yeshua. So meki yu nen kisi glori, Gado, wan aparti fasi. Ini Yesus naam. Halleluja. Dank u, Vader. Amen. Prijs de Heer, volk fu Gado. Dan un de nen tide baka. Amen. Mi wani go nanga yu tide na ini a wortu fu Masra. Amen. Mi wani taki tide omtrent bribi. Amen. Yu o taki bribi. San wani taki bribi? Yu e dini Gado omeni yari in, yari in, jaar in, jaar uit. Ma san wani taki bribi seefi? Amen. Lobi wan, wi o go luku wantu tori a ini a Bijbel buku persoonlijk san wani taki bribi, lobi wan. Amen. Omdat tide dei te yu luku a volk fu Gado, lobi wan, doro den situatie san e kon, doro den feti san e feti, doro bepaalde sani san den e lasi, a e hang af a bribi fu den meki den e lasi bepaalde fu den feti. A e hang doro a bribi fu den meki den no e man psa go doro. A e hang doro a bribi fu den, Gado, meki bepaalde fu den di e begi Gado jaar in jaar uit, ma toch den no wani si a kenki, lobi wan. Dan yu o yere taki Gado taki a e du en tapu a juiste momenti. Dati na tuu, Gado e du en tapu a juiste momenti. Ma efu a bribi fu yu no de na a presi taki Gado mu du en, lobi wan, a no man du en. Amen. Mi lobi taki wan sani fu mi persoonlijk taki, na mi bribi e bepaal on ten a verandering kan fende presi a ini a libi fu mi. Na mi bribi e bepaal on ten mi kan wini. Na mi bribi e bepaal on ten mi kan teki a overwinning. Omdat a Bijbel buku e leri mi nanga yu wan sani taki, a feit taki yu bribi de enke wan mosterdzaad. San wani taki wan mosterdzaad? A de wan pikin sani, zelf anga yu eigi ain yu no man si en. Yu abi fu teki a sani san den e luku a microscope fu luku, zoom en luku, dan pas yu kan si san den e kari wan mosterdzaad. Efu yu bribi de so, lobi wan, Bijbel buku e leri yu taki dan Gado de in staat fu du wan sani gi mi nanga yu na ini a libi fu wi. A dati meki a de taki te mi e begi fu wan situatie, mi e begi fu Gado tyari doorbraak, mi e begi fu Gado tyari herstel ini a libi fu mi. Efu mi bribi de enke wan mosterdzaad nomo, a hang af fu dati taki Gado de in staat fu du wan sani na ini a libi fu mi kaba. Omdat mi bribi, omdat yu bribi, omdat yu wooko doro a bribi fu yu, dan Gado du wan sani ini a libi fu mi nanga yu, lobi wan. Amen. Wi e taki about bribi tide. Amen. Dan mi sa go even nanga yu na ini Markus 6, amen, vanaf vers 45 te anga 52, amen. A de a ini Nederlands, ma mi o taki en a ini a Sranan tongo, lobi wan. Amen. A Bijbel buku e leri wi komopo uit a hoofdstuk ya so, taki wan dei ben doro, lobi wan, pe Yesus nanga den disipel fu en den ben o aba a se, a meer. Amen. Èn terwijl den ben aba a meer, lobi wan, a ben lati kaba èn a winta, a storm, a ben wai so tranga. Lobi wan, ma Bijbel buku e taki Yesus ben de a ini a boto, a sipi. Èn terwijl a ben de a ini a sipi, lobi wan, den ben aba a se. Ma wan momenti ben doro pe a storm, lobi wan, a ben bigin fu wai. A wata ben bigin fu seke, èn yu sabi te yu de a ini a boto, lobi wan, den wan sa go a ini boto. Te a wata e seke, te yu de a ini a sula, a e tyari yu gwe na links, a e tyari yu go so, lobi wan. Yu e bangula, yu e opo, yu e go so. Amen. Èn a tori ya, lobi wan, a Bijbel buku e leri on Yesus ben de na ini a boto. Amen. Èn a storm ben bigin e seke, a winta bigin e wai, lobiwan. Èn den disipel san nanga Yesus ben de a ini a boto, den no ben si uitweg moro na den fesi, moro enke a enige uitweg san den ben si na dede. Amen. Ma ondanks a man fu libi ben de ini a sipi, lobiwan. Ondanks a man fu libi ben de a ini a boto, den no ben luku tapu a man, ma den ben luku na a storm. Den ben luku na a winta san ben e seke. Èn den ben bali wan bali taki: Yesus, Yesus, yu e siibi ya taki wi o dede no? Amen. Lobiwan, soms a e kon so. Mi nanga yu, ondanks wi abi a man fu libi na ini a libi fu wi, te den feti kon na wi pasi, wi nai luku na a man ya so moro, ma wi e luku na den feti, na ape pe wi e bali e kali na a man ya, ondanks a man de na ini a libi fu wi, lobiwan. Èn terwijl den disipel ben e bari: Yesus, Yesus, opo ya taki wi o dede no. Ei, èn baka wantu tron a Bijbel buku e leri mi, lobiwan, taki Yesus ben opo. Èn a ben komanderi a winti, a ben komanderi a storm fu e tan tiri. Èn a storm anga winta ben gehoorzaam a man ya so. Èn den ben gehoorzaam en, èn den disipel ben verwonder taki sama na a man ya. Lobiwan, mi wani fu taigi yu nanga a wortu disi. Te den storm e kon na yu pasi, te a tranga winti e kon na yu pasi, te a nowtu de na yu pasi, no luku tapu na nowtu. Ma bari kari na a man fu yu, Yesus fu Nazaret. Bari kari na a man san de a oplossing fu ala sani. Leki fa blinde Bartimeus ben bali. A man ya ben bali anga a heri laste bun fu en, a ben bali wan bali. Èn di a ben bari a bari, lobiwan, a bari ben bari doro bribi. Èn di a ben bari doro bribi, Yesus ben taampu wan ton. Èn a ben yere a bari fu blinde Bartimeus. Mi wani taigi yu tide, winsi problema de na yu fesi, a bergi de na yu fesi, storm pe a e komopo, mi o taigi yu tide, bari kari na yu Gado. Bari kari na a man san e feti gi yu. Opo yu ain èn luku go na bergi fu Sion, pe yu yepi sa komopo. Yu o si taki yu o ontvang. Yu o si taki yu o komopo leki winiman. Yu o komopo leki wini uman. Mi e taki nanga wan man fu Gado tide. Mi e taki nanga wan uman fu Gado tide. A feit taki a feti de na yu pasi, no luku tapu a feti. Ei, no luku na a storm. Ma bari kari na Gado leki fa blinde Bartimeus ben bari. Leki di den disipel ben go weki a man ya. Omdati, lobiwan, den ben sabi taki a man ya o du wan sani efu a ben opo. Ei, a man ya bo taki wan sani èn sani ben o pasa. Di den ben luku na a situatie. Èn bakadati den ben poti den vertrouw tapu a man ya den e kari Yesus fu Nazaret. Èn di a man ya ben opo, lobiwan, a ben taki wan wortu nomo. Storm, tan tiri. Winti, tan tiri. Mi no sabi sortu storm e regeri ini a libi fu yu. Ma terwijl wi de ini a presentie fu Yahweh, mi e taki tegen a storm dape vanuit a presi pe mi de. Meki a tan tiri na ini a nen fu Yeshua. Mi e taki tegen a winti di e wai, a tranga winti di e veroorzaak probleem situatie ini a libi fu yu. Terwijl wi de ini a opo hemel fu Gado, mi e taki tegen den leki di Yesus ben taki wan wortu. Èn a storm nanga a winti ben kon tan tiri, lobiwan. Omdati Gado ben Gado boven ala gado. Èn a abi a makti dape fu ben komanderi a storm èn anga winti fu tan tiri, lobiwan. Omdati a de a Gado, a pikin fu wan libi Gado. Amen. Lobiwan. Èn fu saide meke a ben abi a makti dape? Te yu leisi ini Mateus 10, lobiwan, vers 1, dan yu e leisi fu a makti san Gado gi mi nanga yu, san Yesus seefi ben abi. Waardoor a makti na ape, a volk fu Gado persoonlijk, no e gebruik a makti na ape moro. No e gebruik a krakti dape moro. Waardoor te wan sani de, den e bari: Yesus, saka kon na wi no. Omdat Yesus gi mi anga yu makti, a gi mi anga yu kaakiti. Toch wi e bari e kari meki a saka kon na wi. San wi e du anga a kaakiti de? A gi mi anga yu en fu moi moi. A gi mi anga yu taki te wan yuru doro, dan un du san wi wani anga en? Nei. Na doro den feti di e kon na yu pasi fu yu tren a bergi fu go wan stap moro hei. Na doro den problema di e kon na yu pasi fu kan teki autoriteit nanga gezag. Na doro situatie fu a famii seefi, pe yu no man go tegen den sani dape. A feit taki yu kisi gi Yesus fu gebruik a makti nanga krakti dape, lobiwan, yu o si taki yu o overwin. Omdat yu abi a man fu man na ini a libi fu yu. A man ya no de dorosei fu a libi fu yu. A man ya no de na bakasei. A de na tapu uku. Ma a de na ini a libi fu mi nanga yu. Èn terwijl wi e gebruik a makti ya, lobiwan, doro bribi, dan yu o si san Yesus o du na ini a libi fu wi, lobiwan. Wi e taki go omtrent bribi ete. Lobiwan, tide dei, lobiwan, a folku e lasi bribi. A folku, te a situatie kon na den pasi. A folku, te a situatie, a problem de na mi nanga yu fesi, lobiwan. Dan prakseri e wooko na wi. Taki un e feegete Gadu bijna wan seconde. Wi e prakseri go na a situatie taki fa mi o los en op. Gadu, fa mi o go doro a sani ya hei. Ma Bijbel buku e taki fu biibi. A taki biibi de wan sani san mi no e si, ma mi e biibi taki a de. Ei, mi no si so, mi no si a wagi fu mi ete, ma mi e gi Gadu grantangi taki mi e sidon a ini wan nyun wagi. Mi no si a oso fu mi ete, ma mi e bigin e gi Gadu grantangi fu a nyun oso fu mi. Omdati yu biibi, lobiwan, a musu fu kon pasa so. Omdati yu bribi, lobiwan. Amen. Wi e taki fu bribi tide. Na leki a tori fu den dri man, lobiwan. A Bijbel buku e taki ini a tori fu Daniel. Amen. A ben de taki den man den ben de nen Sadrak, Mesak nanga Abednego, lobiwan. Èn a Bijbel buku ben taki a kownu Nebukadnesar, a man ya ben meke wan beeld taki a folku ben boigi gi den. Ma omdati den man ya ben sabi den Gado, lobiwan, den man ya no wani fu boigi. Ma doro a bribi fu den, den no ben boigi, want efu a nanga den biibi, lobiwan, efu den no ben biibi, den no ben boigi, den ben o dede. Ma a feit taki den bribi, lobiwan, den no dede, ma den libi. A feit taki yu bribi, lobiwan, mi kan taigi taki doro san yu e go heen, yu no o dede, ma yu o libi. Omdati yu bribi na yu Gado. Lobiwan, èn a Bijbel buku e taki a kownu ya ben bari omeni tron. Èn ala den sama ben boigi. Ma di a ben opo, a ben si taki dii man no ben boigi, lobiwan. A taki, ei, den man ya wani meli mi. Den man ya no sabi sama na mi. Un o meke un bow atu te wan leisi. Lobiwan, a kownu ben meke den bow atu te wan leisi, èn den man ya no ben boigi. A taki un poti a faya, a onfu, moo enke san a ben de. Un hei en moo enke san a ben de. Lobiwan, yu sabi san ben kon pasa, lobiwan? Ben kisi den man ya so, èn den ben bow den go na ini a faya onfu, lobiwan. Ma wan momenti ben doro. Hei. Wan momenti o doro a ini yu libi, pe a biibi fu yu o taki, a ná yu handel moo, ma na a biibi fu yu o taki, lobiwan. Efu yu o go doro, efu yu ná o go doro. Momenti o doro a ini a libi fu mi anga yu, pe na a biibi fu wi, a dati o abi fu fende peesi, lobiwan. Ei, ma efu un nái biibi, un no man si a kenki, un no man si a verandering tapu a momenti dape, lobiwan. Èn a Bijbel buku e leli mi, di den iti den dii man ya go ini a faya onfu, lobiwan. Ei, ei, èn a kownu ben opo. Èn di a ben luku, lobiwan, a no ben si dri, ma a ben si fo. A taki a gei leki mi e si wan engel erbij. Mi kan taigi taki a Gado ben opo a kownu dape ain fu ben kan si go ini a faya peti. Ma a ná a kownu ben man si go a ini a eigi ain ini a faya peti, lobiwan. Èn di a kownu ben si, a ben taki mi no si dri, ma mi e si fo. Ei, my good God, a aksi den taawan taki a na dii sama un ben iti go no? Den taki ya kownu, na dii un ben go. Soms a situatie o kon, lobiwan, pe libisma o luku na yu. Den o aksi, ei, a na den ben taki taki a ben na den ben beledig no? Ei, a no yu di den ben si leki noti no? Ma momenti o doro fu wan slaaf, Gado meki yu tron wan onderkoning. Ei, fu nobody, yu o tron somebody. Omdat a yeye fu Gado di e ligeri ini a libi fu yu, a yeye fu Gado di e manifesteri a glori ini a libi fu yu, pe yu no poi go moro fara, èn yu libi ala sani gi en. Taki Yesus, tide na tide, mi e gi misrefi abra na yu. Èn a bribi fu yu o taki, lobiwan. Èn yu o si taki yu o pasa, yu o pasa doro den swala hei. Mi o taki yu o pasa doro den bergi hei. Ei, yu o pasa doro a seki watra hei, lobiwan. Leki fa den disipel ben pasa. Den ben pasa leki fa Sadrak, Mesak nanga Abednego ben pasa. Yu o pasa ook. Omdat den ben bribi èn omdat mi nanga yu bribi, wi o pasa tu, lobiwan. Amen. Wi o pasa tu. Ei, lobiwan, a toli ya so. Èn di a kownu luku, a no si dii, ma a si fo. Mi o taigi yu taki a momenti o doro a ini a libi, pe den o denki taki den e feti anga yu. Ma terwijl den e opo against a legre fu heaven. Te yu si taki den e bigin e lasi, a no doro yu bun fasi, ma doro a legre fu heaven di tampu baka yu èn e feti a feti gi yu na ini a gezin. Doro a legre fu Gado di opo against yu, di e feti gi yu na ini a uman nanga a man libi fu yu. Na doro a legre fu Gado di opo èn tampu against yu, lobiwan. Na leki fa den man ya ben de nanga a vierde persoon, den yeye fu Gado ini a faya piti. Mi o taigi yu tide, doro a bribi fu yu, Gado meki wan muur fu faya romboto yu, taki situasi no man fu kon krosubei moro. Ma yu o waka leki Sadrak nanga Abednego na ini a faya. Yu o teki overwinning now, bikasi a yuru doro pe yu bribi e wroko, èn yu o teki èn yu o nyan fu a verborgen manna, lobiwan. Omdat yu bribi. Hey, te wi e taki fu bribi, dan a e taki a ini Hebreeën ook 11, lobiwan. Pe bribi e taki, doro bribi Gado ben teki Hizkia. Doro bribi den disipel ben e wini. Doro bribi tide dei mi kan taigi taki mi nanga yu ben wini, o wini, lobiwan. Amen. O wini omdat wi bribi. Omdat wi bribi na a Gado san wi e dini. Lobiwan, efu yu e dini wan sani, ne yu no e bribi, ne yu no abi fu dini a sani na ape. Efu yu e dini wan sani èn a sani de no e bewijs noti gi yu ini a libi, lobiwan, mi o taigi taki yu no abi fu handel nanga a sani de, fingi en towe, bika a de wan lawlaw sani. Tide dei mi e si, lobiwan, taki a feyanti e beni san, lobiwan, a enseefi taki den meke wan eigi sani èn den e bribi na a sani san den meke na ape. Mi kan taigi taki taawan e teki altari seefi, taki den e meke altari, den e meke san poti ini a oso fu den, taki a dati de den gado. Lobiwan, ma momenti e doro pe a gado dape no man yepi yu. Yu momenti e doro pe a gado san yu seefi meke na ape no man fu yepi yu, lobiwan. Amen. Mi ben gi sisa Elin wan toli taki soms yu mus luku te den meke den gado poti na ini den oso. Hey, te a oso na ape teki faya, a fosi sama san e komopo a ini a oso na ape na yu. A gado san yu ben e boigi na ape, a leti na ape a e tan fu te a bon. Te fu kaba. Yu e si taki a no man fu yepi yu. A no man du noti gi yu. Efu yu no lon go puu en na ape fu go na dorosei, a no man puu enseefi de. Dati wani taki a no de gado. Ma Gado di mi nanga yu e dini, a wan di meke hemel nanga grontapu. Hey, a taki den Filistijn ben fufuru a Gado fu den Israeliten èn den ben tyari en kon poti sei a gado fu den, pe den e kari Dagon. Hey, èn a tamara di den go, lobiwan, mi kan taigi taki a gado di den e kari Dagon fu den, pe a ben e de na ape, di den teki a wan fu den Israeliten, amen, a no a gado fu den Filistijn, a gado fu den Israeliten, amen. Di den teki a altari dape tyari kon poti fesi a sei a altari fu den Filistijn, pe a wan de ben de. Di den tyari a wan de kon poti na ape, lobiwan, ne a wan san ben de pe a ben de na ape fosi, a kai anga fesi a doti. A tamara di den go, den taki heri san pasa baka. Lobiwan, di den go taa dei baka, a fadon baka. Mi kan taigi taki Dagon a no gado, Ampuku a no gado, a bakulu a no gado, a dede yeye srefi a no gado. Ma a man san e libi na ini yu, a de a Gado fu ala gado. Èn a man de taki a meke yu na en beeld en gelijkenis. Mi o taigi yu taki yu de wan gado fu a grontapu dyaso tu, efu yu no sabi. Doro bribi yu de wan gado, bika a feit taki yu taki wan sani, a feit taki yu proclameer, a feit taki yu declareer, mi kan taigi taki yu e waka doro situasi, ei. Zelfs doro tapu a dede yeye seefi yu e waka pasa. Zelfs tapu a yeye di e manipuleer, yu e waka tapu a yeye na ape. Ei, mi kan taigi taki yu e waka tapu siki efu yu no sabi. Ei, wan suma yere mi. Ei, yu e waka tapu sikiman. Yu e waka tapu siki, siki no man prei yu basi. Yu abi fu waka tapu en, bika Gado gi yu nanga makti, Gado gi yu makti, a gi yu krakti fu yu kan waka tapu den sani ya. A ini Mateus 10 vers 1 na ape, te yu leisi en, a taki fu a krakti anga a makti di a gi mi anga yu. Èn tide dei, wi e gebruik den sani na ape, lobiwan. Èn dati fu kaba, dan a feyanti e du san a wani ini a libi fu wi. Be fu kaba yu e yere taki, oho, man fu Gado e siki o. Kon begi gi wan man fu Gado anda, a e siki, lobiwan. Kon begi gi wan uman fu Gado anda, a e siki. Ei, gebruik a makti san Gado gi yu, man. Gebruik a krakti san Gado gi yu. Gebruik san a de, den feti sani san a gi yu, san a taki ini Efese. Ei, gebruik den sani dape, lobiwan. Èn te yu gebruik den sani dape, yu o si taki yu o pasa doro situasi. Ei, mi e taki yu o pasa doro a faya leki Sadrak anga Mesak nanga Abednego. Yu o pasa doro den sani dape, omdat yu gebruik den feti sani. Yu gebruik den sani san Gado gi yu. Doro bribi, lobiwan. Èn doro bribi nomo yu sa go ini a kownukondre fu Gado. Efu yu no e bribi, yu no man fu go doro ini a kownukondre fu Gado. Amen. Thomas ben aksi Gado taki, Gado ben taigi den disipel taki a ben o gwe. Èn Thomas taki, hei, sori wi a pasi. Sori wi pe wi mus waka fu doro a kownukondre. Yu sabi san Yesus taigi en? A taki mi de a pasi, da tru, èn da libi. Hei, a taki mi de a pasi, da tru, èn da libi. No wan suma no e kon ini mi Papa kondre doro a Pikin. Fa yu kan kon ini a Papa kondre te yu e bribi ini Yesus nomo? Bribi. Te yu e bribi ini Yesus nomo, bribi. Ma efu yu no e bribi ini Yesus, lobiwan, yu kan du bun na a hii goontapu ya. Yu kan solugu pôtiman, yu kan meke duizenden, duizend keliki. Yu kan profeteer so duizend. Yu kan begi meke dedewan opo seefi. Ma yu nái bribi a Gado, yu no man fu si a kownukondre fu Gado. Bikasi ini a kownukondre fu Gado, hei, wan sani e bribi no man fu kon dape. Fa yu o kon na ape efu yu nái bribi? Fa yu kan pasa a poort? Fa yu kan pasa ini a smalo weg efu yu nái bribi? Soms te feti kon na mi anga yu pasi, dan fu di wi e luku na den feti, dan di wi e luku na den situatie, dan wi e bari taki Gado, tide mi o du anga sama ya san meki. Hei, mi o aksi yu pe mi nanga yu bribi de. Pe wi bribi de? Yesus komanderi a storm nanga a winti, lobiwan. Èn a aksi den disipel, wi pikin bribisama, wi kleingelovigen. Hei, jullie kleingelovigen, waar is jullie geloof? Un pikin bribisama, pe wi bribi de? Hei, mi aksi wan suma tide, together nanga mi, pe wi bribi de tide? Luku yusrefi èn aksi yusrefi tide, ma mi e bribi na Yesus seefi? Mi de wan pikin di e bribi na Yesus seefi? Omeni ten mi e begi fu Gado fu kenki den pikin fu mi? Kosi a libi fu den. Omeni ten mi e begi Gado fu wan papira tori nomo fu mi? Omeni ten mi e begi Gado fu kon ini vaste bediening, fasti wooko? Ma te anga now mi no man si a kerki, ma a de taki pe mi bribi de, Gado. Gado, bewijs mi, opereer mi, gi a openbaring anga den. Si kon na ini mi sribi fu si about fa mi bribi de na yu fesi, Gado. Papa, mi e bribi werkelijk na yu. Daag yu Gado uit. Daag yu Gado uit, meke a openbaar yu, lobiwan. Fa a relatie fu mi nanga yu de na en. Amen. Èn te yu daag Gado uit, yu o si persoonlijk a o openbaar yu, omdat a taki a de a tru profeet. Hei, Gado taki a de a enige profeet. A tru profeet, a profeet di nái taki èn ai fasi. A profeet di nái taki a nái stotter. A profeet di nái taki a nái misi. Enke tide dei yu e yere trawan e profeet, dan den e profeteer èn den e taki den e misi. Trawan e profeteer èn te fu kaba den no e man taki, den e fasi fasi. Hei, mi o taki anga wan, Gado, te Gado e taki, ai bevestig taki a taki na dati e pasa èn ai pasa. Te Gado taki, ai tan taki na tru taki na Gado taki. Ma Gado no e taki èn ai misi. Gado taki a no de libisuma pikin di e lei. Hei, dati wani taki libisama pikin e lei. Ma fu di a no de libisuma pikin di e lei, te a taki, ai tan taki a taki. Te ai taki, a tan taki ai pasa so. Na leki Mika, a Bijbel buku e taki fu Mika nanga den profeet. Fu di Mika ben e bribi na Gado. Hei, a ben e taki leki fa Gado ben e taigi en. Èn den profeet, lobiwan, a ben de profeet di ben e profeteer gi a kownu soso bun sani nomo. Ma wi si a sani, kownu e du ogri seefi, di e profeteer taki a sani de bun gi a kownu. Dati wani taki efu wan sama nái taigi yu a tru, lobiwan, a no lobi yu. Wi si na man anga uman fu yu san yu e libi a osu na ape, ne yu e du wan sani san no fowtu, ne ai tyanpu anga yu a wan sei, a no lobi yu. Ei, wi si na yu voorganger seefi, yu e du wan sani, ne a no taigi yu, a bribi mi, a no lobi yu. Dati a dei fu oordeel, a yu wawan o de a ini, lobiwan. A o go e koli yu namo, oho. A ten de yu e kisi kaakiti taki meke mi du en namo. Ei, ma efu yu no kickback, efu yu no naki bakawan, mi o kon taigi taki a fu te yu waka èn te a eindstreep fu yu, yu fadon go a ini wan peti pe yu e fadon go èn yu no man si bodem te anga dei fu tide yu e kai. Yu hii libi langa yu e kai go tan yu no man, dati wani taki yu go lasi fu eeuwig. Ei, wan suma yere mi. Yu go lasi fu eeuwig, lobiwan. Ma fu di Mika, a Bijbel buku e leri mi taki a ben de wan profeet fu Gado èn wan profeet di ben e taki a waarheid. Ei, wan sama taki mi o taki a waarheid tide. Ei, mi o taki waarheid, den o lobi mi of den ná o lobi mi. Ma mi o taki a waarheid. Ei, mi no man kibisi oli wata na mofu moo, ma mi abi fu taki a waarheid. Omdat mi no wani meki suma frantwortu de tapu mi ede, ma mi abi fu taki a waarheid. Ei, waarheid, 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 lobiwan. Èn di i sabi san ben pasa, èn a kownu ben meke den sortu a profeiti ya so, lobiwan. Omdat a profeiti ya ben e biibi a ini Gado. Èn den tra profeiti, den ben e profeteer soso bun gi a kownu. Zelfs te den go a ini oorlog, den e profeteer taki kownu, wi o wini, un no o dede, wi o wini. Ei, ma wan momenti ben doro pe den profeiti ya ben profeteer soso bun gi a kownu. Èn wan fu den ben go puu, wan fu den man a ben seni go puu a profeiti ya, den e kari Mika, na ini a stamfosu. Bika a kownu ben wani yere wan sani fu a man ya. Ei, èn a man di go persoonlijk na Mika ini a stamfosu. I sabi san a taigi en? Ei, Mika, yere no. Ei, den tra profeiti, den profeteer soso bun gi a kownu. Te yu o go tu, profeteer bun sani gi a kownu, ma ná taki slecht. Ei, winsi na yu uman, yu abi fu taigi a waarheid taki uman, kaba. Yu e tyari bun, yu abi fu kenki a fasi fa yu e taki anga mi ya. Lespeki mi. Man, yu abi fu kaba. Mi á lobi fa yu e kon lati lati a osu. Mi á lobi fa yu e hande. Ei, yu abi fu taki a waarheid, a o lobi yu ofu a nái. Ma yu abi fu taki a waarheid, a ini den dei san wi e libi, lobiwan. Yu á man holi a lei, yu e si a sani, da yu no man fu taki. Bika Bijbel buku taki waarheid de wan fu den froktu fu a santa yeye owktu. Ei, ma efu yu de wan sama ya e taki a waarheid, dati wani taki yu e misi wan froktu fu a santa yeye. Den o lobi yu of den no o lobi yu. The devil like it or not. Ma yu abi fu taki a tru. Ei, i sabi san a profeiti disi ben du? A feit taki a profeiti ya ben e biibi na Gado. A taigi den wan sani. Ei, mi o taki leki fa mi Gado taigi mi fu mi taki. Mi o taki leki fa Gado taigi mi fu mi taki. A ná winsi taki na kownu. A ná winsi taki na mi taki en doro a gemeente, ei. Ma mi abi fu taki leki fa Gado taigi mi fu mi taki. Bika mi e bribi na en. A feit taki mi e bribi na en, a e gi mi fu mi taki. Èn mi abi fu taki leki fa a taigi mi. Ei, èn di a profeiti ya ben doro a kownu Mika, a ben e profeteer gi a kownu èn a ben taigi a kownu leki fa Gado taigi en. Kownu, mi Gado taigi mi fu mi taigi yu. Di yu o go na a feti, yu o go èn yu no drai kon libi moro. Den taawan holi den ede taki a man ya kon taki poli sani baka. Èn den ben sooto en, lobiwan, den ben tyai go sooto baka. Ma a feit ben kon pasa taki di den kownu ben go na feti, a no ben kon na libi moro. Ondanks den tra profeiti ben e profeteer taki den o wini. Mi o taigi yu, the devil like it or not. Taki leki fa Gado taigi yu fu taki. Bika a feit taki yu bribi de na a Gado disi, yu abi fu taki leki fa Gado e taigi yu, lobiwan. Bika yu e bribi na a Gado disi. Èn a feit taki yu e bribi na a Gado disi, mi kan taigi yu taki yu o abi fu teke overwinning tapu overwinning. Yu o abi fu teke wini tapu wini. Yu o bigin fu wai wini fraga. Ondanks yu no si a kenki ete, ma yu e bigin e gi Gado grantangi. Yu e bigin e lofu èn yu e bigin e prijs Gado. Taki Gado, mi e prijs yu. Mi e eer yu, Yahweh. Mi e gi yu tangi, Gado. Taki yu genees a kanker di ben de na ini mi, datra ben taki. Mi no si a kanker, ma datra taki mi abi kanker. Ma mi e gi yu grantangi fu a kanker dati, taki yu genees mi. Mi e gi yu grantangi, Gado, pe a buulu ben e hei èn a ben e saka. Ei, doro mi bribi mi e taki brudu, yu ben e hei èn yu di ben e saka, yu abi fu gwe na ini a nen fu Yeshua. Èn yu o si taki yu o abi overwinning, lobiwan. Yu o si taki wini o de yu de. Yu o de wan wini uman. Yu o de wan uman san e prisiri dei nanga neti. Winsi feti de na yu pasi, yu e luku den feti de. Winsi storm de na yu pasi, yu e luku na den storm de. Yu e gi Gado grantangi fu soso di yu e bribi na en, lobiwan. Meki Gado blesi yu nanga a syatu wortu disi, lobiwan. Na ini a nen fu yu, terwijl mi o begi kon gi yu, lobiwan. Hallelujah. My good God, Father, mi e blesi yu nen. Gado, mi e blesi yu nen, Koning Yesus, Gado, gi ibriwan, Gado, di ben e luku mi èn di e arki fu a wortu fu yu. Gado, terwijl, Gado, un ben e begi, Gado, èn un ben e taki omtrent bribi. Papa, te wi leisi ini yu wortu, Gado, dan wi e si san bribi e du. Papa, ma a feit taki wi bribi ben e swaki. A feit taki wi bribi ben e schommel. Ma Gado, doro a wortu fu yu, Gado, yu ben e taki nanga den disipel, aksi den pe den bribi de ben de. Gado, wi e bribi, Gado, tide na yu. Taki wi bribi o de now leki den bigi ston dati de mindri a sei. Den bigi ston san e de mindri a liba. Wi si fa watra e seki a ston ya. Wi si fa storm e kon e seki a ston ya. Pe a de, a tan taki a de na ape. A nái wankel. Gado, mi e begi na yu. Gado, poti wi bribi so. Gado, pe wan beibi ben swaki, ma tide doro a wortu fu yu, mi e proclameer èn mi e profeteer abra den wan disi. Terwijl mi e profeteer, Gado, mi e aksi hemel, Gado, fu knapu baka mi doro a proklamasi disi. Èn meki a proklamasi disi kon tot bevestiging èn a e pasa so na ini a nen fu Yeshua. Gado, tyari den bribi go ini beweging ini den yuru. Gado, du san yu wani now ini a libi fu den, so dati yu nen sa kisi glori, Gado, ini den dei san wi e libi, Gado, na ini a nen fu Yeshua. So meki yu nen kisi glori wan aparti fasi, Yahweh, ini Yesus naam. Haleluya. Grantangi gi yu, bigin santa ye. Meki Gado blesi yu, folku fu Gado, na ini Yesus naam. Haleluya. Dank u, Yesus. Amen. Amen. Èn mi e draag over baka. Amen. Gado blesi yu.